ajo ore te maisha keetae oltung'ani ojo keulu neetae oltung'ani oisepe. Naa ore oltung'ani oulu naa keanyu endaa eyieritae. Peenya duo. Naa keyieri ake enadaa ore ake peeyauni aitabaiki emisa Nemut. Nenya nemut. Naa kidim ninye nemut nekiata history ormaasai apa iltung'anak orpayian apa oteyiang'a enkine nenya neboitare enkayioni enye Nerikino neitu aikata eyiolou ajo eboita nemut enaduo kine eme nejia? Naa keulu ilo tung'ani paa kelotu ade aistukia ajo lele doi olayioni lai Neitu aisho aitoki. neitu aisho aitoki netumuta enkine mzima. Neetae entoki naisepe entoki naji nyoo kisepe meanyu entoki nao nemianyu entoki naaku tiari Kenyaanya neaku neaku ore sii ilo tung'ani naa oltung'ani onyor kewon todua naa ore iltung'anak otii nejia kiata tiatua maisha toning'o. Neeku ore tenepuoi aajo eji fake title aata nejo irkulikae eji kegirai adung'oki enkop, kanyoo doi edung'ieki enkop? Amaa iyie teniata title ino niyieu nintau imposhoni ong'uan, ilo ajoki ardhi ashu ilo ajoki lands tudung'okoki enkop amu kuna parcels pokira ong'uan ayieu naitau nimiata original ninchooyo? Hakuna. Ekintaikini nena ong'uan. Neeku ore ng'ole irkeek onyokie kelejitae ajo kiata kintautuo nemayiolo ajo nyoo. Ore ele sinkolio etaranyaki nkatitin kumok, etudumutua apa tiakata nejo kintautuo title, eyiolo ajo nanu oota, keyiolo eyioloi ajo nanu oibung'ita ina title etii enetii ewueji naisudorie. Epuo ilayiok aajo ore teidie nchoo eton aarrip ina title toontioli amu etaa apa fake. Neeku fake tiaji. Ore enapa olong tiatua enapa documents naitautuo e fake, napa tokitin naashomo aitau, naa ore namba e title nagira ai quote naa 12418. Ena title. Ena title. Kuna amba egira ai quote. Neeku ninche lotii. Naa ena title egira adumu. Paa kai nee epukunye intaitoli meetae mother title? Kidol duo emodai ooltung'anak. Neeku dii meetae mother title. Mother title naata oloing'oni lorkeek onyokie. Elekishon mme kagira aing'ua neme kagira aisis kewon. Kagira ajo oloing'oni lorkeek onyokie. Amu nyoo? Amaa ndigiriini are? Amaa lelo loota are? Kanyoo doi eeta? Ataa nanu ormalimui le university part time. Aifundisha university. Naa lasima paishori credit. Kara sii doi orpayian mature loo over 60 years. 67. Amaa dii lelo arin neme larin looltung'anak oidim aitaa ke ore te maisha enye naa ki respect siinche ewueji netii ni respect nitunza inkarn enye Tenkaraki inkera enye. Tenkaraki maisha enye. Ore ninye kwanza lelo payiani otii tenakata oojito keeta keeta ena certificate of incorporation, eishunye apa enkata enye amu ore entoki edukuya, ore peyie eiwuang'a ormembai peelo aing'uaa ena kop naa ormembai obo otii atua ina trust naa lasima negili ina trust peegeluni likae tung'ani oireplace ilo likae tung'ani immediately. Eme entoki nabo neitu aas amu eshomo naa ormembai lang olalashe lang Samuel Ole Mantiti, neshomo ole Mopel naa irkulenye, neshomo ole Mpoyo naa irkulenye, naa kenarikino apa naa netaasaki nyoo? Replacement. Replacement elelo Immediately. Immediately. Ore nemiasa. Ore eniare, ore oshi ena toki naji trust deed ashu inakata ina rikore najito kuldo ninye oshi kiata anaata apa idipa ashom election after every one year. Naa teneitu epuo baada olari ena nikijo annual AGM musho olari peishunye ina rishata neidim aida naaduo olari obo nepuo tolari liare. Ina ake ninye kaja ilarin tenakata kutoka inakata o tenakata neitu aikata epuoi neitu eikoni. Neeku ore ninye lelo payiani meeta enetii iltung'anak lelo oorita ake indimi netoni aajo eji neikaja neikaja. Ore tine ore enkae euni naa itawuoki apa ena toki najo Community Land Act Land Act, e 2016. Naa ore naa 2016 netogiroyie apa no 2020 aja kitii tenakata? 2023. 23, ilarin oopishana. 7 years, 7 years. Oipang'a. Neeku naa ore iyiook tenikitoni aosh iringan nikiwosh enkop aajo eji kitii atua trust nini nini, mongo nena. Eishunye apa trust. Eishunye apa trust. Tenetii entoki nemibelekenya, mibelekenya title deed. The Etii title deed will remain. Meeta naa ine ilo title lamaana. Ore sii iltung'anak otii atua ina title deed eton ake aa ninche oi remain. Lapa tung'anak okuni teneimin tenakata nalo ai report nepuoi ai report nepuku enkae naa kepuku ake etii enkarna e Samuel Mandina late, nepuku enkarna etii Toira Ng'iroyia late, nepuku enkarna e Moses Parandai. Taa naaji for example, mepuku etii kulie artan kulikae tung'anak metaa mee entoki ena napuoi aajo etapeje ashu eimina ashu ikuna enaje, amu mee nejia ejo sheria. Keng'as apuku etiu ake anaa apake. Ore peeponunui aimie entoki naimieki netejoki naa etaa ninche naa ninche oopuo aibelekeny ena toki, naa lasima peepuo aisuaya an affidavit te kotini. For example, ore taisere tenayieu nedung'i inkirikuoni ashu tene matejo tenejo irkeek onyokie kedung'ito inkirikuoni nikindipa process anaa enatoki aliki intae tenakata, naa ore ake peyie ebau ina rishata lazima nalo kotini aisuaya an affidavit on behalf of my brothers, my late brothers. Nalo alikio ajo etaa nanu ake otii Iwuang'a. Na iwuang'a ninche nemayian Enkai iseseni linyi oltauja lenye enkishui enye netii, kake atonyorrayie nanu olotii peedung'i nyoo enakop. Kagira ninye aing'asia irmoruak oopuo apuo ajo kedung'ito enkop, keloong'ae ninche oopuo adung'oki irkeek onyokie enkop meeta naa title. Kanyoo naa epuo aisuaya? Neeku ore ina entoki ina torrono, kake ayieu najo ashe oleng tenkai amu ore Enkai naa kenyor irkeek onyokie, kenyor irkeek onyokie. Ore eniare, kashukoki Enkai county ang enashe sapuk oleng nemeeta enkiting'oto. Erikito Ole Lenku, ore Ole Lenku naa kemen apa kulikae tung'anak. Ore Ole Lenku te nanu atisipua natonyorrayie ninye ake onarikino tiatua enkop ormaasai piishop ina muka olentimal. Meetae inchoo kuna moruak pookin ipidipidi kaja amu meetae likae. Ole Lenku ake oidim aishopo naa ninye oitodua irkeek onyokie nitodol irmaasai tenkop nalulung'a ajo ninye ake. Enaa eji tormaasani eji meetae ninye ake meetae. Ninye ake enkaji ormaasani meetae. Kainyoo taa paajito nejia? Meeta ninche empati. Ore itoning'o aikata ntae empati naji enormaasai? Ore nabo Olekiyiapi otang'asa ninye alotu, ore apa Olekiyiapi naa ormaasani original loolalang'a. Emikiata ninye lootusuja nimikiata lootijing'a ina pati. Kainyoo naa pee eitu kintoki aibung ina pati Olekiyiapi? Mikiata empati, mekiata. Nele naa oloing'oni taata onyaka Enkai alotu aput eshomo Lentimama. Natiaka taa apa nanu irkeek onyokie, lazima nikidol aajo ore Ole Lenku kintaa orkingi. Naa najo alotu ajurru, idipa apake ninche irmaasai lenkop nairo, nairo aitaa Ole Lenku orkingi. Amu tenetum iltiamus shida, nelo enkop ooltiamus. Tenetum Laikipiak enyamali, nelo enkop oolaikipiak. Ore apa kunda olong'i netii apa enkop oosambur Ole Lenku. Kanyoo peeloito? Meeta kura nalo aing'oru toosambur, kake keloito amu olosho lenkaji e maa. Toning'o? Naa nejia etiu irkulikae le Narok. Naa kashipa nanu oleng. Naa kayieu najo ore Ole Lenku, Ole Lenku teneme Ole Lenku, kayieu nejo irkeek onyokie taata Ole Lenku nang'otot. Kayieu nejo ng'ae? Nang'otot. Nang'otot. Amu teneme Ole Lenku, tenemutu naaji aa likae ayioni otijing'a oibung'are ilowuarak, oibung'are iltung'anak lemeeta lemedol esipata enetii, anata tenakata metii kuna moruak ang' iyiook irkeek onyokie otii nkipikoni enata mikitii, naa enata metii. Ata doi kulo murran lang enata metii. Kake eewuo adol esipata nelotu aitasheyie esipata. Nemeeta entoki nayieu Ole Lenku. Kainyoo eyieu Ole Lenku? Oltung'ani otaa orministai toolarin le Kenya. Toolarin orministai le mpendera naa le internal security. Kainyoo eyieu Ole Lenku naning eji olayioni apa le family karsis. Metaa ololaiguanani naa olayioni le family karsis. Kainyoo doi ninye natong'orikie ninye Ole Lenku? Neitoki alotu aaku orgavanai loolarin imiet, oloolarin taata tomon eloito. Paa midolidolo ajo oltung'ani le tipat oleng? Neeku kajito nanu keyieu nejo irkeek onyokie Ole Lenku nang'oto. Mme peepuo apuo apuo aikaja peepuo aiseng'enya. Naa kagira aduaki osina oleng kuna kuti tung'anak eji naapuo amorrimor Ole Lenku. Kanyoo epuo amoru Ole Lenku? Kanyoo epuo amoru Ole Lenku nemeeta status enye narisiore? Ore namuke naishopito Ole Lenku tiatua erikore. enakop e Kenya nemenyikita. Paa kanyoo peemor? Kanyoo pemeponu amor ole Parandai? Nemor kulo kulikae kulikae kutiti moruak ake lai otii nkishu anaa otii ende wueji. Kanyoo epuo amoru ole Lenku? Kayieu najoki irkeek onyokie oota indamunot naa ng'eni neyiolo eniasita entapal ole Lenku. Entapal ole Lenku amu ninye ake eeta irmaasai taata. Neeku ore taata ole Lenku ajo sii piilo ayiolou county government e Kajiado neitasho tenebo oyie tenkaraki ena siai ena. Eitasho tenebo orkeek onyokie. Naa kanyor majoito nanu eitasho tenebo onanu. Orkeek onyokie. Kake eitasho tenebo orkeek onyokie. Eitasho tenebo orkeek onyokie naa sidai amu eewuo sinye adol ajo teneitashe tenchoto ai neme kashomo ayaki kewon ajoki lele nanu. Ketodua esipata ole Lenku nedol irkulikae ayiok otii county ajo kara oltung'ani letipat. Amaa ilarin tikitam oong'uan neitu atumieki etoki, kainyoo peetu ade atumieki enkiti wueji? Kesipa. Nira oltung'ani. Nara oltung'ani sinanu. Kainyoo dii nanu peetu alo amir iikai imiet? Kainyoo peetu alo aikaja? Amaa amu aatejoki apa fraudster naa ropiyiani milionini ip naudo ejo eji ninye apa aajokini ninye atejo alo aya paamir enkop amiraki nkaburini. Kesipa naa apa lelo omon? Najo inji, kayieu najo county government keyieu nejo irkeek onyokie nang'utut ole Lenku oltung'anak lenyenak osirkali enye pookin. Kaisho sii enashe ele ayioni oji ole Parsina amu tenemutu apa likae ayioni enkiti ake tung'ani enkiti ng'ojine anaata apa ibung'aki nepiki embene naa anaata etodua apa ninye ajo enewueji nesipa nelo alo aikaja nelo aibung'are eitu ibung'are amu olayioni onyor olosho lenye naa olayioni sii letipat naa olayioni oisume naa kayieu naisho credit oltung'ani laijo ilo ashukoki ake sininye gavanai lang enashei amu teneitu doi apa sinye eton aipelelesa nedol ele ayioni ajo olayioni letipat anaata eitu epik ole Parsina lands Yes. amu medoyio ake irkeek onyokie ebaiki ebaya iwuejitin kumok neetaasa Yes. naa keyiolo sininche loodo kilani enaitaasa ena rikoto ole Lenku tenkaraki intokitin naayawua naa nejia etiu ole Parsina tenkaraki natii ine naisho enashe sininye ilo oleng kayieu sininye naisho enashe kulo tung'anak enkae staff e county government neisulaki lorkeek onyokie otii anaa loo loo Sakuda CS amu eetuo sininche full blast neponu adol ajo kenarikino neponu ai support olosho lenye tenkaraki ewueji netii enkironya eme nejia nashipa oleng natejo ore tine naa eewuo apa ina act e 2016 nitoriori intokitin amu keeta apa imbaa naatipikaki in place bunge ore intokitin naatipikaki naa keetae entoki naji caretaker Caretaker committee. caretaker committee nitokini aponu enkata e elections ne agelu agelu iltung'anak irmembai ooponu aaku ninche taata oi represent ilapa tung'anak likijo trustees.